Kontratiempo ta trese kuné tur tipo di reto òf prueba. Kada un di nos ta eksperensiá esaki na diferente momento den nos bida. Esaki ta konta tambe pa nos pais. Importante ta ku na momento ku bo kai, bo sa di lanta i sigui move. P'esei, e agenda di desaroyo sosial ta di sumo importansia pa Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar. Saliendo for di e forsa di kada persona, e agenda ta konsistí di vários inisiativa ku enfoke riba e kapital humano. En partikular e focus lo ta riba e persona, e famia, e bario i tambe desaroyo laboral. Situashonnan diario ku nos ta konfrontá ta mustra ku e forsa di rekuperá na momentu di kontratiempo ta inherente na nos pueblo. Alabes, e realidat ta ku algun di nos mester di mas sosten pa lanta para bèk ke otro. Huntu nos lo traha na un Kòrsou ku ta lanta para i sigui move, no opstante un òf otro kontratiempo. Esaki ta un proyekto di Ministerio di Desaroyo Sosial, Labor i Bienestar ku ta forma parti di Strategia di Kresementu pa Kòrsou.